Ноябрӗн 4-мӗшӗнче Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех Халӑх пӗрлӗхӗн кунне анлӑн паллӑ турӗҫ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра 2005 ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Унтанпа кашни ҫул Раҫҫей историйӗшӗн ҫак куна халӑх пӗрле пухӑнса палӑртать. Шупашкарта пурӑнакансем валли Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче «Единая Россия» парти концерт йӗркелерӗ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн залӗнче пуш вырӑнсем юлман. Кунта паянхи пурнӑҫпа тан утакансем тата малашлӑха ҫирӗп шанакансем пуҫтарӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак ҫынсемшӗн Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑнта тӑрать. Истори пӗлекен астӑвать, 1612 ҫулта ноябрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Куҫма Минин купсапа Мӗтри Пожарский воевода ополчени йӗркелесе Мускав хулинчен влаҫа ярса илнӗ поляксене хӑваласа кӑларнӑ. Анчах Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫав пысӑк пулӑм вӑхӑт иртнӗ май тивӗҫсӗр манӑҫнӑ. Паян тин эпир несӗлсен паттӑрлӑхне хаклама вӗренсе пыратпӑр. Пухӑннисене уяв ячӗпе «Единая Россия» партин регионта уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов саламларӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Польша интервенчӗсене Кремльтен кӑларса янӑранпа 400 ҫул, 1812 ҫулхи Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 200 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗ пире яланах пӗрле пулмашкӑн вӗрентет. Пӗрлӗхре кӑна эпир вӑйлӑ, тет вӑл. Хула ҫыннисене Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева та ӑшпиллӗн саламларӗ, ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Ҫӗршывӑн чӑн-чӑн патриочӗсен пысӑк ушкӑнӗ вара Хисеп хучӗсемпе ӗҫтешӗсен тав сӑмахӗсене тивӗҫрӗ. Шупашкарти уяв каҫне пухӑннисене «Ҫӑлкуҫ», «Ретро», «Вольница» пултарулӑх ушкӑнӗсем илемлӗ концертпа савӑнтарчӗҫ.